Беслан, а другой, похожая фамилия какая-то, она Не, не, там всё равно не было. Ну, ты чуть, видимо, там перепутал. Есть такое. Ибраим, Кого? Ибраим, Кого не было? Ибраим, а почему не было альтернативы? Почему именно один человек? Почему не два, Три человека было, Бог тебе, говорит, три человека. Сколько я должен? Сотня должна. Ну, вы вон, а, выдвинуть, ну, кандидатуру. Ну, назови этих трёх человек. Ну, йохуш яц фамилия. Ну, сейчас вспомнит конкретно. Ибраим тебе сейчас посмотрит, скажет, даже люди не помнят, кто там был конкурент. Цхьана фамилия. Цхьана оппозиционер вара. Умар Автурханов бохуш волчу иза ю. Я его с Хаджиевым путаю, поэтому для достоверности я сейчас промониторил это. Умар Автурханов боху цхьа гӀази ю, цхьа исламский байракх кӀелахь Ӏийна. Во. Ну да, не оппозиционер ца хилла иза, оппозиционер ца хилла, нийса выражение яц. Просто мы их так называли, оппозиционеры. Это были национал-предатели, это не оппозиция. Завгаев вообще даже на выборы не допустили, потому что по-дружески было. Кандидатов в президенты, чукхуш. Да, хорошо, хорошо. Кандидаты в президенты Умар Автурханов и тот, вот же, да. Хусейн Ахматов. Да, да, Ахматов Хусейн. И кхо всего. Трое баллотировались. Да, да, да. Трое баллотировались. Хорошо. Трое баллотировались, 90%, и один Ибраим, 90, и Ибраим, один почему вы не допустили до голосования Хасбулатова? А кто тебе сказал, что его не допустили? Хасбулатов вообще русский, он даже в Москве вообще. Он в Москве находится. Возглавлял в то время Хасбулатов, российский, 91-й же год вроде, мы говорим. Вы знаете, что его брат, он был проректором пединститута? Да, да, университета вроде ещё. И когда... Сестра его была в университете. Точно, сестра вроде была его. А зудмечир эццунна дӀадуьйла вай даггецар семья хьайийцина. И ма дац вай дуьйцург цунна. Вы знаете, что... Забардеев, дайте вопрос задать. Вы знаете, что его брата похитили, когда он выдвинул свою персону на должность президента республики? Его просто папки. И это была Ичкерия, кстати. Ага, ну, инсценировок много там разных было. Инсценировок много разных было, там его похитили. Вы похищали его, он мог автомат это уволили всегда. Видимо, создавали. Всех похищенных почему-то находили в Урус-Мартане в подвалах. Да, да, да. Ой, нисба. Да. Прикинь, которые лезли в это дело. Даже похищенного в Москве, окружённого тройным кольцом русскими, в Чечне, похищенные в Москве или в любом российском городе находили в Урус-Мартане в подвале. Представляешь? Халиф, а куда смотрела власть, СНБ тогда было, да, все структуры, полиция? Собар де, Макс, какой год ду алахь? Вот скажи, какой год? Вы постоянно так года путаете, что-то ещё. Какой год? А боху хан ю, какой год это? Да при чём здесь год? Это было вот, при... Алла, в каком году ты, про какое время ты говоришь? Ну, а если Давайте, давайте не прыгать с темы на тему. Что хочет сказать? Это, ну, список кандидатов, а это, ну, личку. А, всё. Что хочет? Ажа, 90 90 боху цо, я 90 год боху. 91 год ду иза. Там у нас нету, собар де, там нету, по статистике, ажа, там бандитизма никакого нету в то время. Это вы потом бандитизм создавали там. 91 год, ажа, там самый спокойный район, регион по всей своей, в то время ещё Советский Союз. Правильно, в 91-м там не было Ичкерии. Давай с этого начнём. Ну так, начнём. Самый спокойный район, самый спокойный регион, и вай долча. Преступлений почти нет, убийств вообще нету. А ты мне рассказываешь, а ты рассказываешь, что вадийнера боху, инсценировка была. А потом приходит, собар де, потом приходит Ичкерия, и начинается вся эта... Вот такие, как ты, воруют корову, меняют на автомат её, и потом выходят на бандитскую дорогу. Так это твой президент сказал, кради. Лабазанов, она история, товарищ, вот, ну, кино йоккхуш ма вара, ты снимал про него фильм. Вот ты как раз этих бандитизм создавал. А он был подполковником ФСБ, Лабазанов. Не был он подполковником, это уже потом. Ну, как не было? Как не было? Сразу сейчас из ефрейтора сразу или рядового сразу полковника дают, что ли? Он был, значит, там. Если там Россия дала ему полковника ФСБ. Хорошо, но есть целая гвардия Дудаева, есть спецслужбы, СНБ. Я ещё раз говорю, автомат, и сан гӀуллалеш, хьо саннаш ю, Лабазанчикаш ю, хьаяьккхина Россия. Вы создавали этот бандитизм. Вы Не, ну а куда? Да хорошо. Гантемиров ю, Гантемиров бохуш, Газа ю, он мэром поставленный города Грозный. Ему так доверили город Грозный, чтоб он там выплачивал всё. Украл 100 тысяч, 100 тысяч нефтепродуктов. Эти деньги вбухал в вашу так называемую, боху, шоай оппозиция яц шу. Туда вбухать, дайте оружие, мы наведём порядок, боху, улелеш. Шу с Я не про Беслана, я про вас говорю, про этот бандитизм говорю. Вы создавали этот бандитизм. Хьо ву царна юкъахь. Ты в литературку там пишешь, там чего-то там, в «Комсомольскую правду» статейки пишешь, бегаешь там, царна юкъе в это, шаф, ну, видишь, шестёрках или бегаешь там. Ну, ладно, хорошо, пусть. Макс, пусть. Лабазанас белый гиреин чу уш гиний хьуна? Гонда. Не понял, не понял такой вопрос. Мы с ним ехали, да, Лабазанов. КӀайниг чу уш. Я не пойму вопрос, можешь спокойно вопрос задать? Не, я тебе говорю, ты когда-нибудь его видел, дехьа-сехьа кадар долуш кӀайниг и порошок, героин. И чу уш гиний хьуна цо? А, нет, такого я не Изам дитин, вот что ты хочешь сказать, Макс? Что за проблема? Кто тебе должен порядок делать в твоём государстве? Русский должен прийти и делать? Ибрахим, я хочу просто спросить. Вот люди пришли, захватили власть, убрали А не надо, Ажан, захватил власть, это ты, вы захватывали власть в Урус-Мартане. Не надо говорить, пришёл человек, захватил. Как можно захватить? Три кандидата было, 90% проголосовало за него. Юх-юх буксовать беш ма ву хьо. Захватить власть боху, это когда ты насильственно захватываешь власть там вооружёнными и так далее, мятежами. Ну, а кто, Ибрахим, а кто парламент захватил, кто скинул из окна депутата? Его никто не скинул, там первый ша чу иккхина ву, шу дуьйцу? Парламент захватили танками, танками поехали на парламент, и там расстреливали свой вот этот хуерцер, В России Государственную Думу расстреливали. А, Думу расстреливали, из танков полностью долбили. Вот это вот уже захват. А это мятеж, захват, революция, бунт. Там где-то Нет, да, а вот у нас демократическими методами полностью народ вышел, самоопределился. Ибраим, ну как так получилось, что я тебе не про Москву говорю? Как так получилось? Не, я тебе объясняю, где танками, где беспредел делают, а у нас демократическими методами всё происходило. Демократически. Конечно, демократическими. Народ. Демократия — это значит народный метод, то есть когда народ всё делает. А почему, Ибраим, а почему? А когда народ делает. А почему ты решил, что другая часть народа не права, а эта часть народа права? Как ты это определил? Потому что по голосам решил, по голосованию. Вот когда голосуют, выходят, явка 72%, народ выходит голосовать, и они из этих 72% всего населения голосующего там возраста, из них 90% голосуют за вот этого человека. После этого все, кто вооружаются, создают банды, это все преступники государственного масштаба, понимаешь? Ибраим, я вот сейчас задам один вопрос. Никто не может... И нас всех удивишь, да? Да нет, ну просто чтобы справедливость была. Ибраим говорит, что 72% про это заголосовали. Хоть один может мне ответить, кто подписал эту бумажку? Это 30 лет уже прошло, понимаешь? Этих людей, может, уже нету. Мы молодые гораздо. Хочу вал бакна бах. Откуда мы сейчас найдём тех избирателей, которые 30 лет назад голосовали? Ну ты же живой, ты же можешь сказать. А тем более. Да, блядь, мне чуть больше 40, я тогда был пацаном. Нет, дело не в этом, ладно. Хьажа, Макс, ты пойми одну вещь. Там времени не было, чтобы выставлять. Макс, мысленно твой, вот что ты постоянно хочешь сказать? Я хочу сказать, что власть была захвачена незаконно. Ну, тебе говорят, что власть не была никем захвачена. Сама русня подтверждает, что 72% избирателей вышли, то есть из всего населения голосующего вышло 72%, понимаешь? Это много, многовато. Для европейских стран даже это многовато. Так я не То есть, ну, это, да, там что явно просматривается, там, волеизъявление народа. То есть все очень активно участвуют, все очень рады, что развалился вот этот русский мир, совок. И что мы из этих оков повылезали наконец-таки, потому что ещё живые люди, которые хоронили людей там, когда нас геноцидили, вот это, в Казахстане, в Казахстане, там, туда. Это всё, ты представляешь, вот тебя там заживо, там, короче, голодом морят, где-то в вагонах, уровень, ты хоронил там, не хоронил, а просто, подожди, я тебе объясняю. Ты там выбрасывал куда-то в снег своих близких, вот, которые 5 минут назад с тобой ещё живые были, говорили. Просто уж да, хуищешь, и у тебя же это остаётся, да, понятно, что тебя вот эта власть, она полностью задавила, и ты не можешь, как бы, ни силы, ничего нет сопротивления. И вот так эти люди с этим жили, понимаешь, с этим, с горем, со страданием. А потом появилась возможность, вот, сами же русские поменяли, короче, сами пошли, бахнули. Референдум делали о развале Советского Союза? Не делали никто. Просто пошли Ельцины, Шушкевичи и третье вот это дерьмо. Кравчук, Кравчук. Кравчук, да, три дерьма собрались, бахнули там и пустили под откос наше государство тогдашнее, да, в которое мы вообще, нас просто затащили. И всё, после этого чеченский народ самоопределился. А тебя сложно, хӀума ма дац. Ничего сложного. Провели выборы, организовались получше других, создали парламент, на западный лад создали парламент, не на русский лад там. Даже вот когда мы говорим кабинет министров, это просто как бы другими словами говорим. У нас всё было, по сути, мы департамент это был. И хуярса из Просто как бы и совок для разъяснения, потому что люди не понимают, поэтому его называли кабинетом министров. А так это был департамент, государственный департамент. Да, и департамент возглавляет президент Яшар, потому что премьер-министр или же начальник департамента, он и президент в одном лице. Да, окей. Сама чётко самоорганизоваться, дин хаз крутой къам да, хӀун вай ша йол, хӀу дуьнен тӀехь мел йол, короче, кел юкъе ял йол, хӀума хьа чу такхира хӀун вай сразу в республику. Открыли все, короче, вот эти каналы, да, чтобы развиваться полностью, на ноги становиться, весь вот этот бизнес вообще освободили от малого бизнеса, там, от налогов освободили. Нормально начали на ноги становиться, жить люди. Потом вот это вот говно появилось русское, всякие Лабазановы, Завгаевы, Хасбулатовы, которые начало вот из-за своих личных каких-то благ, которые им втюхнули там, вот они начали на русских работать и подрыв государства проводить. Ибраим, чем, можно тебе один вопрос задать? Чем помешала бригада Лобзика, ну, там 200 человек примерно, я помню, их было. Чем помешала его бригада, чтобы построить государство? Можешь ответить? Ты что, издеваешься? Их бригада, ага, их бригада помешала тем, что, да, что они вели Он грабителем был. Они вели антигосударственную деятельность. У нас после того, как мы из-под русских вылезли, мы как бы пытались, вот те люди, которые мы, боху, те люди, которые были у власти во главе с Джохаром, да, они пытались как бы вот эту чеченскую солидарность показать и даже, короче, амнистировали преступников, чтобы как бы вот этот совок, который их там посадил в тюрьму, ну, аннулировали, то есть их заключение, зная, что это за дерьмовая система. И вот так, чтобы консолидировать, чтобы солидарность проявить всего общества, пытались вот: давайте, ребята, жить дружно, вот таким образом вести как бы политику. Ибраим, а вот это говно, а вот это подрусское говно, у неё нету ни принципов, ни какой-то чести, ни каких-то ценностей. Оно говно чисто, цифровая у них вот эта в мозгу технология, только на цифрах, на бабках. Они поэтому вообще дӀадийча, цхьанна маттах ца кхеташ, и по-нормальному, по-хорошему, уже в устоявшемся государстве этих мандюков, бехк ма биллалаш, ма-дарра ала, просто прихлопнуть должны были, и всё, государство. Террорист буй, ты вам прихлопнуть и ещё. И тебя тоже в том числе, тебя тоже должны были прихлопнуть, потому что ты тоже вооружённое бандформирование, антигосударственное. Антигосударственное вооружённое бандформирование, ты, вот ты лично. Ладно, Совета, я что, всё государство разрушил, что ли? Ладно, Совета. Конечно, ну вас же много вот таких, я не я, бог, каждого вот, у каждого тюльпанчик у вас там, у каждого там, посадили вас там на карандаш. Юх-юх, видишь, ты базаришь то, о чём вообще даже не понимаешь. То есть вот это там тухта, чуть-чуть, вот так. Ты даже не хочешь это разбирать там. И когда выпьешь, что вот как сейчас бахнешь, у тебя всё это наружу опять вылезает. Да, бахну я, когда захочу, бахну, когда захочу, не бахну. Кстати, у вас там Когда трезвый волуш, а вола, как раз разъясни, может, тебе в голову что-то зайдёт, останется там, да, трезвый волуш, а вола. А бахнуть, а ой, каждое утро ты начинаешь с этой фигни. Ты же заколебать ма вина. Он каждый раз Я вопрос хотел задать. Выбор, шли. Да ты Я вопрос хотел задать. И никогда не слышишь, ответ не слышишь. Вот проблема у тебя, когда тебе отвечают на твой вопрос, ты ответ не слышишь. А блок Костин только вопросы задаёт. Рабазанов мила ву хаа лаьаш ву, Макс. Ты, видимо, там с ним тусовался, я думаю. А Лабазанов сонда против. Цунах лаьцна кино йоккхуш хилла иза. Цунах кино йоккхуш хилла иза. Герой веш цунах. А, вот оно что. Ас лично тренировать вина стаг ву хьуна по спорту. Но он, ас бохург ца дина, шен по боксу дӀавахана стаг ву. Подожди, подожди, подожди. Он не боксёр, он каратист. Какой каратист? Прекращай мне. Хьажа, и хьабех боху, ша бакъахь цу хенахь и Хаттаб санна и човгӀуьйна яра, нормально дӀадоьрзур ма дара. Доккха дов ас пӀенда каг бина-кх Лабазанан. С левой стороны. Да, подожди, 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 ты с ним один на один выходил? Конечно, конечно, а чё думал? Ты каким видом спорта занимаешься? Я в то время самоучка. Сай бег еш, сай турник, уличный боец, уличный боец, да? Да, да, вот подобие, самоучка. И он присоединился ко мне, Дела, со ваша, бехк ма биллахь. Бег еш ву со Ӏуьйранна, 5 даьлча ара эккха со, и он за мной бежит. Ваша, Дела, хьо хӀора Ӏуьйранна. Хорошо, хорошо. И вот так подружились. А потом он мне хотел после всего этого, когда он гӀалахь вай и тюрьма чохь убийц, къола деш берш, жоьлкаш, ша мел йолу наркоманаш, на всё, что угодно способные люди чубоьхкина болу. И ягге и 200 стаг оцу тюрьма чуьра побег еш араваьлла дагадогӀу? И араваьллачу хенахь со волчу вера хьуна, лично со волчу. Дика, хьо шен, хьажал, ладогӀал? Ты на зоне с ним познакомился или на свободе? Он у меня в соседстве жил, напротив дома. И он говорит: «ХӀан, хӀара деза мухӀар ло ша, паук ю цу тӀехь, и нана доккха мухӀар ю, дӀавала бах». И кто победил, скажи? Он говорит: «Хьо шен зам хир ву, правая рука будешь, хьан Дела дика». Но вы же подрались, кто победил, скажи? Он просто на колени упал, ахь шен пӀенда каг бина хьуна, дика. Ас хьуна дуьхьало йийр яц хьуна, хьо шен чӀогӀа ваша ву хьуна. ХӀара хилла хьуна, важа хилла хьуна, он просто плакал. Кхин цо сайн дуьхьало. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, Борз, собар де. Ты видишь, Макс говорил, что там с Джохаром один, он там бык был, говорит, вай Борзо текхина он. Вай второй лобзик аьлла кличка кхоллара суна, бегги ас цунна пӀенда каг бича хана. ТӀаккха ца оьшу, цхьа а Собар де, собар де, это говорить можно что угодно. Ты каким видом спорта занимался? Ну, опять же, я тебе говорю, наха ца еш йолу тысячи приседаний йора ас. Наха ца еш йолу 100 отжиманий йора ас. Брусья. Спортсмен ву я вац, я Аллах, господи, что тут сложного? Ну, КМС по дзюдо, самбо, а? А, ну, тогда хорошо. А каким спортом Лобзик занимался? Лобзик только боксировал. Буйта вора цо, и всё. Но дикийта вора, бакъдерг аьлча. Цу тӀехь къамел дац. Буй чӀогӀа тухуш вара. А кхидӀа егий, это всё, ноль. Ну, такую историю я не слышал. ЖӀов вари дика. А? ЖӀов вари. Вара дера, боьха жӀов тухуш вара, жерлай бара, Ставрополе а веде, Ростове а эккхий, любой зудчун кочахь зӀе озой охьайоккхий. И дипломат еллера цо суна тӀехула, Тапча йиллина. Никогда, собар де, никогда в жизни такого не было. Да ну, шен морзах болуш дуй. Макс, а чё он уксус дуьйцу? Ты чё, Макс, шен кишнехь морзах болуш дуй. Любой оцу по России и гӀийла деревнашка воьди, кхидӀа воьди, и деши гулдеш, коронкаш яра оцу дипломат чохь. Дап аьлла суна, со ша волчу кхайкхина аьлла, и цхьа оха кхиъна цхьа кӀант вара. И веа, Делахь дика, Руслан схьакхойкхуш ву кхо. Шен гӀуллакх далахь, ша хьан волахь, элира ас. ГӀу хьан ваийти, чӀогӀа цхьа сюрпризе гӀерташ ву иза важа аьлла. Ладно аьлла, сайн хӀума а кхаьллина, жижиг а кхаьллина. Араваьлла, и волчу чу вирзина со. Аса Хорошо. НеӀарехь лаьтташ охранник ву цунна, кхетий хьо? Цо, дика, марша вогӀийла, Руслан, хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву хьуна аьлла. Цо неӀ хьайоьлла, со чоьхьа волу. ХӀара шиъ жера дехьа-сехьа а хаийна дац, дерзина цӀена шиъ жеро вахьа а хаийна, хӀара ву, хьа-хьа-хьа-хьа. Дика. И дипломат гой хьуна. Дап баьлла вукхо хьайилли, чохь долларш ду, деши ду, тӀехула тӀейиллина тапча ю, и дипломат хьайогӀу. Бах соьга, Русланца. Шен зам хилахь. Да. Ну. Авал бас, ахь текхош болу некъ буй, соьга текхалур бац. ХӀай тагай. Хьан тӀелахь волчу. Кхин со, хьайн гӀуллакх хуьлий, со волчу хьо хьан воллахь. Аьлла, лаьцна аьлла чохь ду. Хор аьлла чу уьйзира кӀайниг, полоска. Эла ма тамашийна таг ву хьо, бах соьга. Юха цул тӀаьхьа. Дала сама и щас, мне надо как-то выживать. Мне с тобой стрелки делать. Хьан ма, хьан Лабазана хехина законно вай дийкичур. Халам ца хийтил? Да я не понял, как он его напугал. Что там произошло? Хехина цо и законно. Я тех ты фильм снимаешь. Не, этот, я сейчас уточню. Это тоже там зафиксирую, что Дикий его на задницу посадил. А это тот случай, когда его расстреляли? Да, его расстреляли на минутке. И тупик ма гӀоьттина, машинаш дӀай-схьай йовла йиш йоцуш. ХӀокхунна колонна хьайогӀучу ханна дона къокъ аьлла, оцу минуткехь и хӀун алар цу пробка а хӀоьттина, положение яьлчахь. И момент яьлла, оцу цхьана кӀант хьа а иккхина, и чуьра вахьа а воьссина, кхийсалийта волучу ханна оцу коьртах тапча йиттина. Юха цунна охрано и накъост дӀа а воккхуш. Иштта дӀаваьккхина ву и Лабазанов. Да нет, я тебе не про смертельный случай. Я тебе о том, когда его расстреляли, как этот, Войково, район Войково называется. Да, есть такое. Вот, где его расстреляли, там ты про этот случай говоришь? Он там приехал с двумя друзьями. Мразишь. Да, ты уже облегчаешь вот эту систему. Цигахь боккха гӀурт бар, Войковехь хаьа суна цо хӀун дина. Четвёртый микрорайонехь Дудаевс дона и налёт яйтина, цигахь зударий хӀумаш тӀе а йоьхна, дац, коьрта йовлакх а тиллина, нехан зудчун карара бер хьаэцна едда и. Аргунехь переездехь дона, лаца а лаьцна, цигахь а тӀом бина, всё же он выскочил оттуда. Иза дӀаязъела вот чу, Макс, вот это историческое, чтобы по чесноку было. Дера, ведар, Аргунехь даже карара велира. Нет. А как ты ответишь на тот вопрос, что он целые сутки держал оборону, находясь вместе 200 человек рядом, и всё? Макс, против целой армии. Серноводские, Ачхой-Мартанные, гӀала чохь и Аргун чохь, Гуьмсехь, шен кадолчехь, просто занавескаш юй, ша тӀех волчу хан колоница. ТӀех волчу ханна любой дом чу бӀаьрг тухур буьйсанна, маьркӀажа ханна бӀаьрг тоьхна свет латий. А, и занавескаш богатый ю, уьш еза ю, оцу чохь верг вехаш стаг ву олий. Тухий шен колонна го бой, чу а лелхаш. Грабёжник вара-кх. Занавескаш дӀагӀой ма ала. Он определял по занавескам даже. Представь, занавескаш дӀагӀой. Он просто налёт делал, вахьдилла ахча, духьа ахча, мичахь ду ахча бохуш, иштта пытать дина цо нах. Макс, ты имеешь про тот отпор, про ту армию, которая на Урус-Мартан напала, да? Да, и на Урус-Мартан, и на Ну, он же сказал, он от этой армии убежал, переодевшись в женщину, взяв чужого ребёнка в руки. Зударш юккъехула чекхваьлла-кх. Так, женщины с детьми быстро, аьлча, оцу подвал чуьра арабевлча, царна юккъе а ваьлла, иштта чекхваьлла ведда оцу четвёртый микрорайон. Да хорошо, пусть как он убежал, это не важно. Почему 24 часа не могли этот трёхэтажный дом захватить? Целая гвардия, целая армия, целая Ичкерия. Армия, ты имеешь 51-й мотострелковый полк, который северо-кавказский, который в Моздоке дислоцируется. Ты эту армию имеешь в виду? Осети, которые в Моздоке, осети, которые дислоцируются. Смотри, там всего лишь 200 человек. И целая армия. Ну, целая армия, как сколько человек в целой, ты, которой армии ты говоришь? Чеченской армии, сколько человек было? Ты скажи тоже. 50 тысяч, миллион. Тысячи, тысячи человек. Да, да, ты Да, иди, так получается. Запейся и Ага, закройся. Ага, иштта дуй, вот так тебе. Сабар де, Аргунехь дагадогӀу, он когда в Кольцевой жил, этот Лабазанов, суна рядом яра он, опять же. Сан доттагӀа вара, сан одноклассник волуш. Иза диве цу тӀехь, со волчу хьаиккхира. Хьаиккхинчу ханна дикий хӀун де, машен йоьттина, чохь герз ду, ша оцу юкъара араяьккхина машен бара цо. Он был соседом, ну, у него во дворе он жил. Короче говоря, и перестрелкаш, ва гранатомёташ яц, гранаташ яц, къемат де тӀом бу дӀабоьдуш. Цигахь налёт ма йира Лабазанова. ТӀаккха хӀара сан доттагӀа хьаиккхина и девятка тӀехь. Багажник хьайиллича, гранатомёташ, автоматаш, и шен мел долу герз ду. Всё, тӀаккха хӀинца хӀара машен ахь цу юкъара араяьккхина, хӀа, цунна ма яц, он даже не коснулся Лабазанова. Цо просто шен, хӀун олу цунах, делахь хӀара цхьа машен мукъана ур ватий ша аьлла, иштта дагахь. Оказывается, он был забитый и дагге герзанах. ТӀаккха тхойшиъ Мескаройла дӀа тӀетаӀайо. Цигахь сацайо тхойшиъ машен. ХӀара ма ву за рулём, Ахьмад ву. А потом это самое, хӀокхо ваьа а эккхи, кӀентий, короче, хӀун до аша, хӀунда сацийна аша? ХӀун ду Аргун чохь дерг, и ма боккха тӀом бу чохь боьдуш бохуш. Представь, да? Такие вещи, я всё это видел. Юха догӀна, багажник хьаял, хьан хӀинца йиш яц, Ӏад бита уьш, дӀабахийта аьлла, цхьа Делан къинхетамца велира тхойша цигара. Ас дӀа тӀетаӀаял Шела чу аьлла, Шела хьала а йигийтина, тоьхна догӀна сайн дагга герз ваьа а диллина цу тӀера. Оха шимма дийкъира-кх и герз. ХӀан, хӀара ах хьан ю, хӀара ах сан ю. И цхьа девяткам кӀелхьараяьккхира оха оцу Аргун чохь. Представь, да я? И боьха налётчик яра и. Со сайн шестёрка тӀе хьавогӀучу ханна догӀна гӀала чу воьдуш ву со. Цуьнан колонна суна дуьхьал кхетта. Вай, вай, фарнаш етташ, ва фарнаш, ручник возина сацийна ас. Дап аьлла, сан, хӀун ю, бампер тӀе ког беллина. Араваьлла чу, мила вара чохь. Сан машен полный затемнённый ю. Ас ваха а воьссина, ахьа хӀун до боху ас? ДӀабаккхал и ког ас сан машен тӀе. Ой, дикий, хьо вуй? Всё. Так, давай, всё, кӀентий, всё, ваха доьлху, йиш яц аьлла, Гуьмсе цхьаьна иштта дӀа тӀетаӀийра цо, я уехал. А со санна, вайша воцуш, и хиллехьара, гӀийла миска стаг яра, и машен хьайоккхур яра цо. Кхетий хьо? Он просто, хьуьлла йоьдург джип ю, хьуьлла йоьдург иномарка ю, хьуьлла йоьдург дика машен ю. Всё, хьаялаял, вай колонна юкъакхоссал бохуш, лаьлла бандюга ю. Я его очень хорошо знаю. Дикий, а ты был при должности в это время? Дела, Мадар, Мадич. А, должность моя, циц, армия, цӀа веана со. Ну, хорошо, хорошо. Не будем о личном. Мирный, мирный, как гусо. Просто у меня по соседству эти люди оказались. Я всё это своими глазами видел. Так что КМС яьккхина сай цхьа плотность йолуш, сай каждый мышца, сай спортсмен волуш, Дела, хӀара вышибала дика хир ю. Полоса, футболка йолуш я боху. Ю, ю, ю. Дикий, дикий. Да, бицепс 80 кило. ХӀинца уточниться да, со дика ца кхийтира хӀума. Хьо цхьа мангал тохар, Минск мотоцикл тӀе, тӀе мангал буьллий. Цхьа полосатый футболка яра хьан. А, не, не, это не я, ты спутал. А, Парус олуш бар яра дӀахӀоттийна. 87-й год, 8-й год. Аргуна, пруд тӀехь. Цу юкъахь островок ю. Оцу тӀе дап баьлла, и цхьа бар дӀахӀоттийна. ТӀаккха веана суна Руслан. Ша эцу чохь вышибала ву, хьо шен гӀо дан буй тӀаре хьаволахьара хьо. А, дика ду аьлла, короче. ВогӀур ву сан камадаьлла аьлла, дӀавохуьйту ас. И, в общем, цхьана сарахь хӀара сан близкий друг вац, кхин и сан кочара ца волий, вахийта вайша оцу бар чу, вахийта вайша. Modern Talking яра цу ханна дӀайоьдуш, цхьа эшарш. И ю оцу чохь цуьта музыка ю, кӀур бу, и ша йолу движение плотно дӀайоьдуш ю. ТӀаккха вай Руслан самукъадаьлла, шен кофе, мороженое юуш, Ӏаш ву за столом. Вышибала ву оцу чохь, кхетий хьо? Веххарг, хьераваьлларг, лат лууш верг, ша верг хӀокхо ара а ваккхий, успокоить вай, дӀахьажаво. Короче, вышибала вара кхин оцу ханна. И где-то через неделю вай цхьа Грозненский правда дара цхьа суна. Оцу газет тӀехь статья го-кх суна. «Парус в тумане» олий. Шен мел йолу анашист оцу. Дым ю оккхул оцу бар тӀе олу хьалаюьзу даьккхина сурт ду, «Парус в тумане» аьлла. Аргунская яра и, цхьаъ яра кхин, короче. И газета. Вай сайн са хаьдда вийла со. ТӀаккха база цхьа тоже редко видались. Руслан, и «Парус в тумане» ма боху аьлла. ДӀаваьлла со цигара, со цигара дӀаваьлла боху. Дика ду, короче. Иштта цхьа движенеш кегийна. Дикий, ты знаешь, что творческие, ну, либо накурятся, либо набухаются. Они по-другому не пишут. Макс, цара и кӀур боккхучу ханна дац, суна хӀума оза оьшуш яцара. Церан и дым и оцо, царна чул чӀогӀа кайф кхетара суна. До такой степени. Ну, суна и ца езара ни сигаретка, ни молуш ерг, ни ничего, я просто ненавидел. Я их обходил километрами, таких людей. Чисто занимался своим спортом, сайн дегӀан дола деш. Кхетий? А у тебя есть какая-то группа, которую ты ведёшь? Ты знаешь спортсменов чеченских? Ну, Сибирь, он боксёр. Он сейчас в Японии. На соревнования в Японию вахча висира иза. Он там остался, ему предложили квартиру, много денег, там всё такое. Он выиграл. ТӀаккха цуьнан дас, цуьнан дена Ӏаьржа Волга елира за то, что он выиграл Японию. Это самое. Ну, тӀаккха цуьнан да со волчу веара, короче, соьга кӀант, делахь, Рамзан бахьанехь шена хӀара Волга елла хьуна, хьайна оьшучу хенахь дӀаваха, схьаван, шега, ша волчу хьаваллехь, шен кӀант цигахь сеца хьуна, элира. Окей, ты знаешь Ризвана Даудова, ты лично знаком с ним? Я знаю Ризвана Даудова, он не такой известный человек, чтобы его все знали. Макс, ты заколебался своим Ризваном. Он тренер был просто, обычный тренер он был. Ты вчера его спрашивал, позавчера спрашивал. Я у него тренировался, Ризвана, он обычный тренер был. Да, да, да. Просто талантливый. Каратэ, тренер каратэ, не было других особых тренеров. Все мы знаем, уже тысячи раз мы про это. Тогда его слышали, есть люди, кто его знает, вот Дрон тоже его знает. Нет, я почему спрашиваю, что он воспитал много чемпионов республики, я поэтому. Лучше бы он остался бы, воспитывал бы, а не лез потом, куда он не может вывести. Да, я ему это намекнул один раз, он вообще убежал сразу отсюда. Я таких вообще людей не знаю. Я не знаю, о ком ты говоришь. Опять начал. Я каждый раз забывает, что он утром ел. Он о себе просто слишком такого мнения, раздутое у него эго, ой, было, по крайней мере, раньше. Давно его не видел. Ну, Тимур, кстати, это его воспитанник. Он чемпион республики. Муцураев. Убас. Про это я не знаю. Мамед Халидов, там много кто у него занимался. Добре, цхьа запасной канал дац, Максиг интервью еза борзига. Дела, иза цхьа оглерчу наушник. Оглерчу наушник дӀаэккхина, дӀа ца вуьйш. Ас лелор тух доккхун. Селхана Ӏуьйранна 4 даьлча дуьйна дӀа окхунна стихи шига ладоьгӀу шайтӀанаш Ӏийзош. 6, 7 сахьт хьал дола дара, со мичахь ву ца хууш. ХӀинца кхоалгӀа саг иккхина со, е хӀун ду? А? Со цо сагочу. ХӀинца кхоалгӀа саг иккхина со, вана ник деш, минут я со лерг чохь, вана уже со еха деш, хӀу те бохуш ву. Окей, окей, ты оценку скажи хотя бы. Ну, чё оценивать? Цхьа дӀайола ю стихотворение, дӀайола, потом раз, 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 не, это отменяется, оле, по новой там. Его дӀайолаш, там немножко изменил пару слов. Его это отменяется, может, задрать, но не раз там, когда оценивать, я не понял. Чё оценивать там? Ас гочун, там оценить. Или напейся хорошенько, или хьаэца что-то дунь, что-то, или хьаэца дорожку прокати там. Так что-то получилось бы, может, у тебя. По пивам бьёшь, ты думаешь, на пиве можешь что-то написать, что ли? Лёха, ас гочун, цхьа ши видео хӀокху, ара оценить хӀокху. Разница гулери. Хьовсалаш, цхьа шун дуьйцу, ну, а хӀун бош хилла? Первый отец черепахской демократии, это говорит. И наши крайности, которые мы кидаемся из одной крайности в другую, это немного вводит в заблуждение тех наших потенциальных союзников. Сегодня от нашего правительства, от нашего Государственного комитета деоккупации требуют, одна часть от нас требует, чтобы мы признали и заявили о том, что мы построим исламское государство, и мы будем отрубать головы и конечности. А другая часть от нас требует, что мы в обязательном порядке узаконим однополые браки. Мы в этих двух крайностях, мы по этим двум крайностям для нас эти две крайности для нас определили золотую середину, которая угодна Всевышнему и всем нормальным людям. И поэтому Как ты относишься к людям, которые религию доводят до абсурда, где тебя вгоняют в угол? Либо ты чеченец, либо ты мусульманин. Когда тебе надо от всего отказаться, что тебя идентифицирует как нохчу. Ну, крайности, они есть всегда. И фанатизм, видите, с одной стороны, есть религиозные фанатики, у них своя крайность, а есть противоположная крайность. И они как будто бы друг друга уравновешивают, эти две крайности. То есть одни отказываются от своей идентичности как чеченцы и какими-то космополитами становятся, идентификация только как мусульманин, допустим. А их противоположность — это те, которые полностью отказываются от ислама, и они вот только, значит, идентифицируют себя как чеченцы. И на самом деле мы, конечно, далеки и от той, и от той крайности. Мы являемся мусульманами, являемся чеченцами. Наши традиции и обычаи любим, практикуем и агитируем за то, чтобы мы эти наши обычаи и традиции прививали своим детям, чтобы мы их, несмотря на то, что мы находимся сегодня за пределами нашей земли, чтобы мы все равно пронесли эти свои обычаи, традиции. Короче, я далек от подобных крайностей. Ир вайн юкъа вагӀеш, шо тергӀе сон. Короче, Закари, Тумсо иштта дагахь ву. Иштта Ӏала боху шаьшшинна. Суна хьаметарехь, вайга перехватить йина инициатива вайша. Националист хила еш волчун тера ецале. Ну, шариатом аса вайн дутар ду. Шуьша ду аса, шариат вайн дутар ду, шуьша ду. Халифа. Халифа, именно националист, он думал, царь, я вот этого не пойму. Но если я уважаю свой народ, свои традиции. Да, валла, Ибраим, Ибраим, не, Макс, ты ничего не, на свой народ ты не уважаешь. Ты показал это в 92-м году. До этого показывал ты, уважать, я ж вас, а тебе нафиг не нужен чеченский народ. Тебе хорошо в русском народе, как раз, а ты хьайнаг дуйс. Вот золотое кольцо, да, вон, тебе ацаш, Америке, да, вон, там оттуда мозги компостируешь нам тут. Вот, или не компостируй мозги там, а я здесь шуя вот по этого Лабазанова, там, кино я цунах, цунах, а хуя я чем раз, он бандюга с большой дороги, блядь. Да, Апти Алаудинов, я Апти Алаудинов. Мой поход в Украину в составе войска СВР. Это, ну, я здесь, Апти Алаудинов, жёлтые штаны. Шу Мартан ты ма вуй. Ву, цунна да цигахь вен ма вийний как раз 92-м году дарий. Цу метте эти Гантемиров шуьш хьан чу баьхкина болуш, цигахь вийна цунна да. Нанер бше ца Как, как пожелтели мои штаны, название не говорил. Да, да, да. Специально жёлтые штаны, цундела Мать убежала у него, Леха, у Апти. Мать, берш, Апти, берш, это не да, Ставрополь, потом в Москву там её забрали, там. Цигахь воспитанный ма вуйнис, получается. Он там воспитывался. Цигахь Ставрополь, школа милиции яхана. Ставрополь, школа милиции яхана. Цигара перебраться, нахуй, да, да, что, да. Он первый, второй класс, Макс второй класс больше не учился в Чечне, в Комсомольском, первый, второй класс учился. Дальше уже Ставрополь, ну, Россия, короче. Да, да, да. Шен караоке веача, клубе караоке, шен песнеш петтеш, хьан гуш ма вуй, гойтуш ма варий чохь дам. Ну, кест эшар локхуьйтур хир ю. Нохчий, Маша белая, бохуш. Томцо это, конечно, эшар локхуьйтур хир ю. ДПРовец его за руку хватает, Апти Алаудинова, за момент, юкъа, фильм документальный, это американцы. Апти сейчас хочет тоже пост Рамзана занять. Так, жалко яра Адам тоже. Пост Рамзана, хӀинца дин хьалат ма дари, охун ша ловзарга вай, мича ву ца. Хасавюртара котам. Хьо елла дӀайолуш яц хьо, я таггал дӀайоьдуш яц хьо. Эла, и Анзор дон пекъар Москвара ма вари. Уже и ша дег лаца делла, он начал матом там, короче, покрывать эту семью, всю цун бегго ша дег, так как он среди них прошёл и увидел цара лелош йолу харцо. Дала декъал войла, Дала гечдойла цунна. ХӀун дера тӀаккха? Иштта цхьа хӀумаш ду хӀорш. Собар де, минуту молчания гимн олуш ду. Велик. Же хочу, Аллах велик. Аллаху акбар. Также Аллах велик. Аллаху акбар. Также хочу слушать вместе с вами гимн нашей великой страны, великая держава Россия. Эй, йоху иде, ла уй хӀара. Гимн локхучун вистхила ца мега, Къуръан аят дуьйцучун, сан. Я герой Российской Федерации. И герой ЛНР в том числе. И герой Чеченской Республики в том числе. Я герой Российской Федерации. И герой ЛНР в том числе. И герой Чеченской Республики в том числе. Я герой России. Устагӏфирулла. Вай, хьа. Ца, суна. Шун яц шун Герой России медаль шу, ай. Даже ала дош ца карадо-кх суна. А ваш герой. До 10 тысяч, в чём проблема? Всё равно полоса есть. Мел полоса виса. Къамел дан ма ца вита, юкъеш постоянно. Пока тишина, вопрос дали там бохуш. Тебе вопрос задаёшь, ты ничего сказать не можешь. Тахана, тӀаккха Ӏедало ша шена дуьхьа къахьегча, цхьацца совгӀат ло, цхьацца медаль ло, ас дахьана байа а байуш, хӀора дийнахь байа бохуш, и байаларца яьхна ю ас ош, тахана дӀахаийта лаьа суна. ХӀокхул тӀаьхьа байа а байуш, суна сийлалла а ю, со воккхавеш а ву, и байа шу а долуш, хӀара мара, хӀара медаль суна яларна со воккхавеш а ву тахана. Ебут твою мать! Ваьхна цу де мел орден. Шелом Ӏаьхна цу де. Говнюк, говнюк. ХӀара байа шу долуш бара иза. Эй, Дела, кӀант. Цхьа нохчийн къоман кӀант ву, кхетий, байташ, байт. Максим, почему не пишешь? Я же жду. Макс, я же нету, да. Хьийзам йо цо и йоӀ. Макс, хӀунда хьийза йоӀ, иштта йоӀ, хӀунда хьийза йоӀ? Ибра, и долу дера йолча там полный нас оккупировать, ну. Вообще, русня, дош ала ещё. Ну, а, дукха и чё. Да, полностью керяна. Син цӀе ю, просто, де хӀума, вот факт, видео, га, чи хӀуна ди, хӀуна ди. Ну, просто совч, бат, юх, нохча матта, язъеш. Ца гӀаз ю, просто, де. Хьо чу хӀуна декъаз къамелаш деш, хьо нохчи хӀуна ди, ца. Атхийти чу. Вай Кавказ иштта маьрша яккха. Шу Кавказан, шу гӀазкхашан, шу бусалба дин тӀохал дӀадар сан. Нохча къам бай, забал. Хьо просто Кавказ маьрша яккха, шу кхош гӀазкхашан. Просто, де. Эй, дер техаш, деш. Уггар дикачо шайн дер дӀа техаш. Кавказан декхар вон цхьа а ву йолчу. Дера, кхин декхар дан ма. Ибра, вай хӀума дац, и вай хӀума ца дийцчарна, любой хӀума вай дийцчарна мегаш ду-кх сан. И хьайн хӀума дуй, и договорш, и массо а Меркель, хьан язйиш, ублюдкаш. ХӀан-хӀа. Вай цкъа Кавказ мукъа яккха еза бо, уьш вай мукъа а долуш, Ӏийр дац бо, Россия дуьтур дац бо, вай ваьш. Кавказа мукъа а яьккхина, тӀаккха, Ибра, нахаш ойла йира вай. Представь, де. Вай суна нах хир шу Кавказ тӀехь текхо. Кавказ йист, цхьа кӀега цӀога а латина, Ӏийна ю Кавказ, къурд аьлла. Дика ду, вай дойуш доцуш бохуш, юьстах а йолу, Ӏийна ю, да, баьхкина кӀентий бу, Дела реза сила, баьхкинчарна. Украинера баьхкина волчу Кавказера хӀунда ца бахара, Украинера баьхкина цигара кӀентий, цу тӀе даьлча. Ну, ду, гӀортал, ара а болуш, ша доккха къам ара а дан, митингашна тӀом ца бахкийта, чу ца буьйлуш, гӀад, шайн полностью властан отказе бу, мы не будем подчиняться этим властям, аша цхьа хӀума дан ца луш ма дацара, Ибра. А тахана хӀокхарна, представь, кӀегаш шуьтту Ӏийна болу нах бац. Иза милаш тӀехь а тасабелла, нохчашца марш бу лаьттана. ХӀа, хӀара ду шуна, хӀа? ХӀа, хӀара гой шуна. Кавказ, шайн Кавказ, шайн цхьана меттий вал, шайн мулукъ цхьана гӀазкхашца, шайн бердашца, шайн Ӏарбашца, шайн лугӀар билде, нохчийн къам бу, шайн маьршал хьаяьккхина ю, иза кехат тхо ю, Кавказ тхуна нах хир ю шен. И вай, и Кавказ мукъа яккха гӀерта мотт гӀерташ бу, вай ца долуьйту хӀума ду, иза запасной. Шарипат, барикъат, хӀара культ вай битта тӀе дӀаяьккхинчул тӀаьхьа второй вариант. Иштта Кавказ мукъа ялийта боху вай шуна, цара тхой Кавказ дӀахеца боху. И алийта гӀерташ бохуш, Европа хьалха шолгӀа тхо кечвеш хӀума. Со цунна реза вац, аса цхьана меттехь. Суна тӀохал дӀаюьйш аьлла Кавказ. Со Кавказан мел долу къаьмнаш. Со сайн маьршонна тӀе юхаверза веза со. Шайн маьршонна шаьш цхьаъ де, йист ца хуьлуш, Ӏа ма Ӏийна шу дин Кавказ. ХӀинца кӀентий бойла, хӀокхарна юкъахь. Ни хрена иштта гӀуллакх ца хуьлу цунах. Копошитесь в этом дерьме сколько, как хотите, короче, Кавказ мукъа яккха сан къоман ницкъ бац, я сан къоман аьтту бац. Иштта, бежанаш баьхкича уьш тӀе лоцуш, цхьа а проблема яц, гӀазкхаша финансирование еш, миллиардаш выделять деш, юхане квотан бон чохь ерриг 100 доллар луш баттахь. Иштта, ну, и ахча-м доккха, да, тайпа поддержка йийр ю шуна цхьа конфликт хӀума ла, бежанаш тӀе лоцур бу шуна. Гуманитарный помощь хӀума йоьчу аьтту бийр бу шуна, дан хӀума дац тхо шуна. Цу хенахь йист ца хуьлуш, цӀога а таьӀна, хӀинца Кавказ мукъа. Иштта гӀуллакх хир дац, тхо эш мукъа а долу, тхо паччахьан цхьа а ваца беш ца долу тхо. Тхо кхой жизнь яц шуна Кавказ мукъа яккхий, Китай мукъа яккхий, Палестина дӀахеций, масийтта жизнь шеларе. Цхьа а ву бийр бара. Нахана шаьш балли шайн къам маьрша долуш галаьхар ду. Хьо иштта Кавказ мукъа яккха волу боху, представь, нохчийн маттахь язъеш ву придурок. ГӀазкхаша и хӀума а дуьйцуш, Кавказ маьрша яккха волу. Да, Вообще тӀохал дӀаю суна, сан цхьа а цель яц Кавказ марш яккха. Но дерг дуьйцур ду, бая. Что есть? Первый ду, Кавказ ша яла еза, маьрша. Кавказ ша яла еза, сан кӀезиг баба муха яла еза, и муха яла, и пускай сами думают. И это меня вообще не колышет. Асхьаб бин да, нийса цхьаьрбийта баро, битта ца тоьаш берг, хӀорш мукъ бахьара. Маьршо боху, дош доцуш болу бала, хӀокхарна свобода хуьлу цо, хӀокхарна маьршо мел кӀел Ӏитта дезаш хилла сан. Вообще шайн маттахь дош доцуш болу. Вай дай доӀа ду дӀа шуьшта, ас маьрша ца даьхча. Да, сплочённость еза цигахь. Амма боху, пускай сам весь, сплочённость и как бы общее понимание, шен нохчалла диц ца деш, и Нела, цхьа хӀума хаьа суна, Ибре. И чат дӀаяйа мегар долчу чат ю, соьга хаьттича. Абсолютно, цхьа а польза суна гуш яц цигахь. Там уже бесполезно, всё уже. Наоборот, вот, информационный, морально-психический болх бен, гӀуллакх кӀелхьардоху дац. Там уже всё, бода бу цигахь. Иштта вообще по масти лелош ма йиш. Ну, там. Сом кхета, ас бо, и чохь волчун, чохь дӀайоьчу, сийна цӀе юкъ чохь, чохь волчун, цо расо ю, я кхин цхьа дан ма дой, он постоянно чохь Ӏийр ма вац и. Я чохь болчарна цига момент, дуккха момент упускать, я проброшу, сийна цӀе ю чохь. Это къаьхьа дан ма ду йо. И цара меттигаш вырезать, полный бехвор ю, кхин шайла движение боху дай санна. Вай мел лелош, коту подход, и байн церан кхин цел ма яц. Уже боху церан Кавказ маьрша муха яккха вала. А, и гӀуллакх ма шо цхьа а ву йо, чохь Кавказ маьрша яккха аьлла. Со ма вац, я срать хотел на этот весь Кавказ тут, суна сан къам ду коьртаниг. Вообще плевать я хотел. Хазин вашай. Кавказ мукъ яккха еза болу нах бац, уьш хӀун дан гӀерташ бу аьлча, цхьа хӀума хилахь, шаьш динарш хир бу, уьш цхьа гӀуллакх хилахь, ца хилахь, бит балахь, оцу нохчийн Ӏад Ӏийнехьара хӀума хир дац бохург нах бу. И, Ва иза, да, да, и да, аса да, боху, да, чабан махий, кара махий, чабан махий еш бу кху. Это, оха-м ца аьллера, тхо мукъа даха, эга кхуьйту чу гӀур бу кхуьш. И стопроцентно ду кхунна. КӀега кхуьйту чу боху, набуш бу. Цхьаболчун ша хир дара, тоьпаш ет, тоьпаш ет санна, вайн тӀехь тоьпаш ет, вайн чу тоьпаш ет гӀертар бу-кх. Дагестане муха дара? На нас напали бохуш, арабовла тоьпаш хьаэцна, цунах геройш хила бу, хӀинца геройш хила бу белларш бац уьш. Они там месяц празднуют, освобождение Дагестана от чеченцев бохуш. Не, любой къомах стаг вац, даже ингушин тан вай ваша вуй, цо вай цхьанна маьрша довла деза аьлла, сам дац цуьнга, би хьаверза, эй. Тхо маьрша доллера. Тхо маьрша йолуш ю до кехат тӀехь, вай най, тхо тхой хӀума, шай цхьа агӀо беца аьлча, сам дац цуьнга дийца хӀума. Со хьуна дан хӀума дац цунна, ас аша Дала аьтто бойла, цхьа гуттар а дан, шу хала момент кхоьссича, цхьа рицкъанца, цхьа бежанца тӀелаьцна цхьа агӀо бийр бу, со хьуна дан хӀума дац цунна аьлча, сам дац цунна дан хӀума. Кхидолу къаьмнаш ас дуьйцуш, аса гӀалгӀачуьнга ала дезарг и ду. Дала аьтто бойла, Дала маьрша дохийла шу шайн цхьа некъ лаха. Тхо поездан тӀаьхьа а хозур, хьо соьга маьрша ваккхар вац, тхо поезд иштта тӀаьхьа бобойнчу хьал дан баккхуш доцуш ду тхо. Хьайниг тӀаьхьа тешчара хьал бер бац, сайниг хьал баккха еза, хьо хьан гӀуллакх де, Дала аьтто бойла, Дала маьрша дохийла шу ца алахь, сан абсолютно дан хӀума дац. Не то, что кхидӀа долу къаьмнаш, ас вообще хьеха а ца до. Кавказ маьрша яккха гӀерташ болуш, представь де. Шайн хачин дола дан а йиш йоцуш болуш, Кавказ маьрша йоккхуш болуш, дебилаш бара. Шаьш бац вайга маьрша яккха еза бохуш, идея пробрасывать еш бу-кх. Атта ма ду. И къамелаш ас бохучу чохь дӀадоьдуш ду, и чат чохь яздош бу уьш. Это и къамел ас поддерживаю. Со до, со цхьа Кавказ, со цхьа кхин къам маьрша даккха араваьлла, со ма вац. Алле, атта ду, йина яьллачу яа. Яй буй, кхихкина баьлла, хаза хьайн дика цхьа борш яьккхина. Олар бульон Ӏала бо, орччал хье. ХӀаъ, хӀаъ. Вот, дӀаяа атта ду. Цу Кавказехь ша гӀаж етташ маьрша ца ваккхахь, цигахь ма цхьа маьрша вала гӀерташ вай доцург. И бохург хӀун ду ам ца хаьа, моментально. ХӀун бохург ду хаьа ца деза ца маьрша ваккха. Короче, хӀинца веллах со и оригинальный конституция, док, Word формат, я суть его. Если чё, и скормить обыкновенно. Чё то сосать. Это, да, Аллах, Иисус, Дела, Кришна, Будда, Айса, Яхве, Жабеш, Иисус, Бухам. Шаьш цкъа а реза хуьлуш балахь, хӀинца-м реза хила дезаш. Хьан боху христиане, а как вы думаете, а как буддисты? Наверное, как вы, собар де, шу шадолу динаш Ӏамийна вер вуй, кхузахь шу дин муха ду хьаьжна. Шу массеран динаш телла бидда-м хаьа суна, бакъдерг, шу христианство телла бидда хаьа. И аьлча, а, видишь, цу хенахь уьш ша цунах кхетадо, ме, вообще, копошитесь в своём, и шайн хӀумаш юкъа а Ӏуьттуш, хьо хьайн основной, хьо дӀавоьртан, дӀавоьдуш, хьо цхьана а, цхьамма кхаьчча хьалаьцна, вукхо хача эр ю, вукхо хачик вар бу, тӀаьхьахьозур со а дӀавига хьай царна. Вай собар де, говно хьалдолу еш, вахту, шу шайн хӀумаш Ӏамийна шуна объяснить дина. Мы шаьш копошитесь в своём христианстве, буддизме, кришнаизме, ваших Кавказах, конфедерациях и шарипатах, сколько хотите в этом говно копошитесь. Вообще я плевать на это всё хотел. Это ваше дерьмо. Сами своему народу объясняйте своё дерьмо. Как вы относитесь, хӀунда аьлча, а как вы это думаете? Асхьабин да, нис и бит баро, хӀо бит ца тоьаш бит, хӀокхе бит кийр бу. ХӀад амале, чохь полный меруш дӀайолу, сом вац кху чу-чу. Вот, дуьйцург вай, къохкуш дара вай. Асхьаб, Сынновский, как бы мысли вслух. Это прямой эфир, мы хотели дать слово Задунайскому, но Задунайский Дел да, вот просто ещё уровень. Ну, короче, ши уровень, ба? ДӀаверзина ма цуна, Шойпан, я думаю. Будет понимать. Цхьа ши уровень, короче, воздух, вместе с которым ты живёшь, она меняет. Шиъ завод яра цунна мини. Асхьаб массо а хӀуманах кхеташ ву. Асхьаб просто под хӀокху дебилашна ваккхий. Да хӀума, да, под ойла косить да вола. Бусалба дин ело деза. Уьш да ну нахрен. Под дурачка косить да, шайн харах массарах приготовил. ДӀакхуьлур. Да, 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 да. Вот, мис баха. ХӀара вайниг вац, хӀара вай гергарниг. Иза Москвахь шен шиъ мини завод йолуш, хи дуй, хи. Ну, соки, моки, там, минеральный. Уьш йолуш. ЧӀогӀа хаза ахча доккхуш, шен квартира хӀума а яц Москвахь. Короче, шен иштта дӀавоьдуш вара иза. ТӀаккха цӀа веача, шен жимахволу ваша со волчу ваийтина. Ша цӀа веана, дуьйке хьан волахь. Хьан веана со, хӀун боху? Короче говоря, ша даьлкъана чу веанера шен квартире. ДӀатаьӀира ша боху. ДӀатаьӀча, явно цхьа кӀайн нур дац, кхин юьхь-сибат ца хаьа шена описать дан, но человеческий образ, но и нур дара боху. Явно. Цо Ӏаса а Ӏоьттина шен когах, кӀант, вахал, кӀегар хаал аьлла. Ша кхеравелла, ша наб еш садаӀа вахийна вара ша боху цо, хьадуьйцу иштта, дийцина цо соьга. Короче, вахийча, цуьнга ладуьйгӀира ша боху. Хьан дерриг рицкъ хьайн цӀахь ду хьуна, сих, сих, дӀа цӀа гӀо аьлла. Иштта цӀа веана ша боху. Мила ву, хӀара вац? Хьо куьг кховдинарг ма ца вац, эса хӀара дела. Куьг кховдина хи ма бу вай. Каш чу куьг кховдош. А, не, он просто цхьа чӀогӀа майра кӀант вара, термер майра кӀант вацара. кешнаш, пес вахьйой. Майркан бар бохуш, вуй Шамиль ма ву, ну. Этого. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салам, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Дела да, Иштта нахе ма ву, иштта кашша куьг кховдош, движение ма ву, наверное. В общем, тӀаккха хӀара кӀанти хӀун до, хӀокхо шен ахчанца, шен цӀа еана копейкаца, цӀахь эцалуш йолу форма, хьаьнгахь юхкуш ю, яц, там автомат, тапча, топ, шайге закупить йой. И хӀара ваьлларг вертолёт. Короче, ну, я должен их тоже послушать. Вот эти къамел дайтича, они начинают там про книгу говорить. Он пришёл, пророк, у него книга, она очень уникальная, туда-сюда, бац. И это 615-й год от Рождества Христова. То есть через 5 лет, когда началось в 610-м пророчество, с тех пор 4-5 лет прошло. После этого пророк ещё передавал Коран до 632-го, по-моему, 633-й, да, то есть это самое начало, на старте там только мекканские какие-то суры существуют. И цара книги, она вот это, не пойму, что за, что, Ехуш, да? Цу хенахь хилла Ибре, да, бехк била. Да, со сих вон, Ибре, ца алта. Ибре, а ца мукъан аьлча, сан личку я тига. Тига просто первый скрин яц, цу тӀийнаг ди. Сон хьуна нийса гур ди. Цу тӀехь яздинарг хьажалахь, Иванар. Йоне, кхидӀа дерг всегда это, просто уьш хӀун деш бу хьажахь чу. Ас чу аьлла, ас ца элира аьлла дац, хӀунда ицци цара и тема ялош йолу, ас хьайга аьлла, накъостиг вистхили, и бид цара буьйцуш болу, чу ас бе аьлла, накъостиг бали Америка деш. Ас хьуна дӀаяйтина хьуна личку шайга. ХӀинца хьажа ши, Ӏийна хьажа ши. Аха, шайн цӀа дистехьа, Ибен, цхьа паргӀат волчун дика хир ду, цхьа сиха волчун паргӀат дика, дика хьожур ву, цхьа паргӀат волчун шайн дистхилиш. Зайд ибн Сабит аль-Ансари, 14 дара цуьнан, Мухаммед веллачу хенахь. Его первым, так сказать, не первым, а самым главным был писарем, всё записывалось, каждые его слова. И другие были. Был ещё один цинци, который его предал. Обратно ушёл с ислама, убежал в Мекку от него и там поносил Мухаммеда среди этих язычников, Эдаркой. И потом Осман, когда он захватил Мухаммед Мекку, он его казнил, одного только, остальных практически всех продал. А вот Зайд ибн Сабит аль-Ансари, он умер через 30 с лишним лет после смерти Мухаммеда. Он был среди, ну, если по-современному говоря, в комиссии, которые потом начали составлять тот Коран, который после смерти составлен. Составлять книгу, скажи, составлять книгу. Почему? Тас хӀунда, ага, къамел. И ма ду ас как раз дуьйцу. Ну, он все эти, которые, аяты, которые Мухаммед при жизни, они практически все записывались. Они записывались. Они записывались у одного, у другого, у пятого, у десятого, на листках, на этих козьих шкурах. Понятно, записывались. Вот ты сейчас сказал, он один был из составителей, книга, ол сейчас сказал, тот Коран, который у меня один. А не тот там, что не тот ещё был какой-то. Там нету никакого Корана. Именно они записывают этот Коран, но хьагула бой. И Османный, короче, уже когда леш бу куропат, знатоки Корана, короче, хьагул беш, дагахь хууш беш. Кстати, дагахь хууш берш бу почему-то хьагуллуш берш дика дац. Иштта хьагула а бери уьш. Иштта первый раз дӀаяздайтина ду цига иза. Первый раз цига дӀаяздайтина ду. И только тогда это получается из неё книга. И это мы узнаём только через бухаревские хадисы, вот эти вот моменты. Цигахь Ӏумарина ца хаьа, Къуръан дагахь. Абу Бакрина ца хаьа, Къуръан дагахь дуй, абсолютно. Ӏумарса 12 шарахь, 12 лет, до Бакъара Ӏамийна боху цара, цара дийца дерг бен дац, вай дерриге дуьйцург дуй, что они на костях писали, на листьях писали боху. Цара церан хӀумаш ду вай хӀинца дуьйцуш дерш. Ещё это неизвестно, иштта дара дацара. Но сам факт царна хууш ца хилла. А и книга, и веллачул тӀаьхьа бен хилла яц. Эфиопи боьдучу наха вообще книги нету. Просто дешнаш хир ду, но самой книги нету дуй. Кхано тӀаьхьа бен я, цара яьккхина. Иза тахана цигахь ерг полноценный яц. Вистхила, вистхила. Да, сам Коран, ладугӀуш дац, после смерти этот же Зайн, который Ибн Сабит, он участвовал в этой же комиссии при составлении единого Корана современного. Но до этого он записывал все его аяты в разных местах, сборник. Опять как бы упереться, да, специально это делаешь, что ли, для публики, я не пойму. До этого что, другие версии существовали? Вот это мне объясни. Сейчас как бы ты, я понимаю, ты, может, оговорился где-то или не по теме сюда влез вообще в этот разговор, или ты умышленно вот так пытаешься запутать. Объясни, где князь? Ну, объясни, Диба, Ибрахим. ХӀинца хьажал, допустим, у меня вот, я пишу рассказы или статьи, они разбросаны в разных местах. Потом я создаю через какое-то 10 лет тала, 20 лет тала, 50, 100 лет тала книгу единую, сборник рассказов хуьлу и цунах. Иштта яздеш хилла. И ма ду, и ма ду, бо, и ма ду. То есть до этого никакой книги не существует. А я тебе говорю, цӀог дой, что кино чуа на пятом году по хиджре, или, короче, 615 год от Рождества Христова, да, 5 лет пророчеству. Только мекканские суры, все, кстати, отменённые, там, ну, может, и не все, но большинство. Потому что слишком мягкие. И вот это они называют книгой в этом фильме. То есть история, хьуна, суна и хьадис, и шо ещё. Дойш ца хилча, мы этот фильм смотрим, и там говорят нам о книге. Так и говорили они, и мы вот это слушали, а за книгу. Князь, и который Умар с Абу Бакром уговаривали, и Зайд вуй, он говорит, цара хьааьллачун тӀехь ду-кх вай, а Мухаммед не приветствовал, чтобы мы записали, аьлла, да, он не записывал при жизни, аьлла. Так как иштта цо бохуш хилча, очень маловероятно, цо дӀаяздеш хилира аьлла. Цо ша ма боху, цо дӀа ца яздора, тӀаккха хӀинца вукхара уговаривать вой, дӀаяздайта цуьнга дуй, дӀаяздо деза, иштта даса аьлла, иштта хьафизаш леш, бахар леш бу бохуш, церан хӀумаш ду-кх уьш. Кхетий хьо? Он сам говорит. Когда этот убежал, предал его писарь один, лекциосом, можно и поискать, найти его, как звали. Он это, любой аят, вы же знаете, каждый аят его, который суры и всё, это как определённому месту. Если вот сесть, вот биографию его, кто знает, читает хорошо биографию, и по Корану просто, «Жизнь Мухаммеда» берёшь книгу, к примеру, да, и берёшь Коран. Там всё отменённый сложил, когда он признал Бог наделяет своих пророков способностью творить чудеса. Чудо Мухаммеда — это священный Коран. Книга, записанная неграмотным. Император уже наслушался, что ваше чудо, ваш Коран, говорит о рождении нашего Господа Иисуса Христа. Позволь мне сказать дословно. Подойди поближе. Во имя Аллаха, Великого и Милосердного. В книге рассказывается история Марии. Она оставила Книга, вот какая хренова книга? Это в какой книге они говорят на пятом году от хиджры и 615-м по Рождеству Христову? Какая книга, я не пойму. Тем более вот этот аят, тем более этот аят про Марию надо сейчас посмотреть, когда он вообще ниспослан был. Маршал ду шуьга, гахь ма хила именно. Кхин хӀун дай цигахь, даже перевод яц нийса еш. Вукхо in the name of the God боху на английском. Аллах вообще хьехош вац. Переводчик ву, вац ма та перевод еш, боху, боху, во имя Аллаха. Да, да, в оригинале God ду цара вуьйцу. Цара доцца юкъа ала теш дукха ма лера со. Блядство, лицемерие, ложь, ложь на лжи, юха цунна тӀехула ложь, пятикратная ложь, десятикратная, и хӀума дац цара, и хӀума шайна и буяхал нисса гӀерта цӀана, цу тӀега, тӀега, тӀехьара аьшпаш цхьа хӀун яздина. Ижмаъ, хӀун яздина, совет, хӀун яздина, ахли сунна вал жамаъ, хӀун яздина, сера, единый. Просто ди шайн хӀума дац, тахана нахана хьалха хаа ма хаьа царна хӀун ду. И да, тхо иштта ду, оха хӀара иштта къобал ду аьлча, хӀорш полностью это будет, под асфальт будет, что будет подготовка. И у нас другое течение. Представь, а течение аш хӀунда дийна шайн такие ше. А, тхо иштта саннарш, да, тхо кхин мусульманаш ду. Тхуна иштта го. До того йоккха блядство, вонючая, ублюдочная идеология йоккха. Вай кхоьллина Делора, просто ша ега йойзанчул тӀаьхьа. И йовза а йойш, и хӀуманна тӀехь ша ву олуш верг таг ма вац. И ша даг чу чуьра ша деша а деш, шен корта чохь кхета и мотт бац, а дӀаешча хьан коьрта чохь цунах хьуна картина хьоадала ма дезий, и хӀун ду. И ша полностью цунах кхета а кхетта, чохь йолу буехал къобал еш волу таг, сан да валахь таг вац кхин. Вай хьенан да валахь, вайх мила валахь, вай ваша валахь, вообще дӀаяьлла хӀума ю кхин. И цаьрга ца олуш долу вай а ду цара, и цул тӀаьхьа. И шадерг ша хьажа а хьажа, хӀара иза, цуьнга и ца олуш долу вай а ю цаьрга дӀаюьргуш. Е цига тӀе бан книга цигахь хуьлийла дац, иштта положение ю. Цундела бара ас и важа, и ара а ваьккхина лелочунахь, цигахь иштта пуьчаш царний, цхьа шайн Аллах цхьа слабый представлять веш ву, кхетий хьо, и вроде Аллах яра хьан веана вара, в общем, слабый вожа, через пуьчаш царний хьуна тӀе ямаш хьош, хи хьош, цхьа хӀумаш лелош дац, къайлах, къулах. И хӀумаш а нисдичина, гокхо хьуна цара мел чӀогӀа цхьа униженном положении представлять ву и Аллах дуй, шайн де, иштта положение ю цигахь ерг. ХӀинца ас даимна олу до, Бакъара тӀехь Муса ма вай вуьйцуш, а иза до цхьана шин племя юкъахь дов даьллачу хенахь, иштта етт буьйш цхьа ритуал ю цара, шуна хездер ас коротко олий. ХӀокхахь представить де, хӀокхунна шича ву, хӀокхунна уггар дукха езаш йолу Ӏайша ю. И шиъ тӀом беш ду, представить де, вукхерна, вукхарна дов дала мегаш ду, дов дала мегаш ду. И дов ца далийта, дӀадерзош ду-кх иштта, веллачо, а цо вийна ша аьлла, и тайпанаш ца латийта. ХӀокхахь леташ верг мила ву хьажа, хӀокхунна шича, хӀокхунна уггар дукха езаш йолу хӀокхунна Ӏайша, цуьнан карахь велла ву бохуш волу. И шиъ латуьйтучунахь, хӀокхо бездействовать деш ду-кх дуй, в общем, чӀогӀа волу. Ойла ма йо вайн, цо муха латийтина и шиъ аьлла дац. Вукхунна елла разрешение Мусан, хӀокхунна хӀунда ца луш ю аьлла. Бездействие хуьлу хӀокхахь дуй, хӀокхунна дуй. Вуьш лата а летий, Ӏайша ийша а еш, иштта дӀадоьрзий дац. Цхьа ойла еш, ойла а ца еш, хьо просто деша а доьшуш, Ӏад а ийша дац, массо а ма, да, иштта дӀадоьдий по течению дац. Хьо ойла а еш, хьажа воллахь, хӀунда аьлча Къуръано ша боху, если что, дац, 82-й аят ду, и 4-й суре тӀехь. Почему не задуматься над Кораном? Вот, а задуматься дан волавелча, хьуна хӀумаш карадо-кх цигахь. А тем более, дуьхь-дуьхьала ду цигахь хӀумаш дац, эс тӀехь дуй. ХӀинца сайна ца гина дела хотту шуна ас. ХӀинца хьовсалаш до, хӀара Къуръан далле дуккха ма даьхкиний уьш, до, кхин дуккха хьалха дац. Царна тӀехь Адам, Хьава хьахдо, ну, шайтӀа ца хьахдо, сужуд дар и ца хьахдо. Цул хьалха 24 кхин пророк ву. И момент сайн ца гиндар боху шуна ас шуна, гича, тхуна ги аш аьлча, суна чӀогӀа хазахетар дара, Дела дика дуй, суна ца карийна карий-кх. А хӀокхахь юха-юха хьехош хьехдой, шайтӀегара хабар долуш санна дац, и шайтӀо дуьйцуш санна и хабар дац, дуьйцуш ду хӀокхахь дац. Хотя дӀадолочу нах муха долу, он сказал поклоняться ангелам боху. ХӀинца ас эр дара, тегри давай, сужуд дел аьлла, зударий ма бу тӀе юххе лаьтташ. Зударшка аьлла да, ас шуна ца дира, ва, тегришка де ца бара, дӀаса аьлла хир дара. Цигахь бан ангелам аьлла. Ангела силонах кхоьллина ду, хӀара жинна цӀерах дина ду. Ткъа хӀокхунга аьлла дац, тӀаккха кхано боху, и сужуде ца дахара. ТӀаккха доьшуш волу ас боху, хӀокхахь цуьнга сужуде гӀо ма ца боху цо, хӀокхахь ангелашка гӀо бан элира цо аьлла. ТӀаккха ангелашка ма аьллера цо, цӀераш яха аьлла церан. Хьай шуна ца хии, хӀокхунна хии аьлла, кхин хӀара йоӀа цхьа цӀераш яц цигахь. Иштта хьо хьежа волавеллачу нах дац, хьо кхета хӀара муха ду хӀара Делера олий иштта. Оццул цӀа юха-юха противоречить деш, харц долуш, шена слабый волуш. Юха дохко ваьлла, нийса аьллера, собар делош болуш. Юха хӀокхахь болу нах отменять деш, и хилла те, и ца кхетам хилла те, цундела, короче, как бы кхета а ца кхетара, ангел хилар шен элларг осознать ца дина. Как бы шен масерги элла моьттуш, цхьа иштта хӀума ца хилла те цигахь, бакъала ца запутаться дан. Вот иштта представить веш, хӀокху цара хӀинца хьовсо шуна чисто по-человечески. ХӀунда аьлча ламаз тӀедуьллуш хенахь, цкъа 50 тӀедилла бохуш, юха Мусас дукха хир ду и бохуш, цигахь подкорректировать веш ма ву иза. ХӀокху кхузахь подкорректировать ван, по-моему, саг хиллаьрра тоже дӀанисло дара иза. Ну, иза Къуръан чу ца диллина, кхетий, и один раз хилла событие ма ю, представь, ден дон, тахана технологияшца хьал ца волу, вайна хаьа цигахь дон, садаӀалур доций, хьалха нахана хууш ца хилла, я дой, и мутный источник чу буьйш боций, хаьа, дукха хӀумаш ду цигахь. Одним словом, цо 50 де бохуш хезча, шаьш ойла еш хӀинца, наха шаьш шегара додумать деш дац, испытание важа, охьо хӀунда веш ву испытать, и дерриге хьуна и мозг, мел долу ма да хьо кхоьллина волуш волу, хьуна запрограммировать хьаваийтина волуш волу хьо. ХӀинца вайга хӀума далуш дац, кхара дерриг дича, кхега цо дина ду, тӀаккха хӀу программа юьйцу. Шегара адамаш дац, цхьа додумать деш, цхьа адам тилош ца хуьлу, цундела ма олий цара, хьо деша кхетар вац, хьо доцахьана тӀеваха веза. Цо тӀеваханчохь хьо тилвой, тилвой ша бохучун тӀе вало, шен бизнес де дац, цара бизнес ма е и дон. Церан пропаганда ю, церан идеология ю конкретно дац, цхьа шеко йоцуш дац. Цара-м даже хьан Къуръан юкъа а далле дуй, цхьана ас деш яра до, цхьа книга яра цуьнан, ас тӀехь и хьалха-хьалха цига оьхуш хилла нах. ХӀунда аьлча царна юххехь Ӏаш болу жуьгтий буй, церан и стена ма бай цара, шайн и Сулим-пайхамар дуьйна дӀа бу боху цара, эцу хенахь дуьйна дӀа. Цкъа боьххера юха, цхьа часть доьххера, важа йиснера бохуш дуьйцу цара. Цаьргахь ган а гина хӀора а дой. ТӀаккха цуьнга эцу хенахь нах цхьа яамаш ца хуьлу, цхьа яамаш йохьуш, кто что дац йохьуш дуй, шайн луъург яам ле уьстагӀ, иштта хӀумаш кхоьша, эцу хенахь язычникаш болуш шайн дӀалелош хилла церан и богуш бац, Узза, Лата, Манат бохуш, уьш болуш бу церан. Царна ритуал еш дӀалелийна ду. Тахана дӀадаьлла дац и цигахь. Тахана уьш церан бу, оцу чу базина цара Къуръан чу уьш дуй. Иштта ситуаци дӀайоьчуьг. Язычество дац аьлча, нийса дац, хӀунда аьлча, хьалха ма дарий, в общем, да далле. Догахьа Тора доссийнера, Инжил доссийнера, Забур доссийнера, муха дац аш, хӀун дуьйцу аьлла. Да долуш. ТӀаккха хьо юха цхьа Буратино санна хьо лево гӀоьртича, хала ма хетий, шуна а хетар дара-кх ас, хьийзош, хьийзош харц дерг дийца волавелча. Аша эр дара-кх, хьан хьийза доккху цо аьлла. Иза хьийзош доккху дерг дуй, кхин гендаьлла. Иза адамаш ма дай уьш, ну, уьш цхьа хӀуманна волноваться деш бу, шен бизнесан. А вай чисто вай менталитет цаьрца царна абсолютно йогӀуш йоцу дери, хӀунда аьлча царна даийтина ду, царна цу тӀехь богӀу. Царна даийтина ду аьлла. И вокруг Каабы, эццахь болу, вокруг Мекки, то есть. Эццахь болу нахана аьлла. Кхано шайн бизнес дӀаяханчу хенахь, тӀаккха уже кхин расширяться деш, кара капек мел йогӀу, да муха гӀур дара адам? И ситуаци цигахь хилларг дуй. Они не ожидали, дон, ара хир ду аьлла. Суна схьахетарехь, и в общем цецвер вара и накъост, дийна валахьарена дац, и хиллехь, Ӏали или шена ца моттара, иштта хир ду аьлла. ХӀунда аьлча, хӀокху малх дӀа мичахь бузу ца хаьа, лу хуьлу, ца хуьлу ца хаьа, кхетий хьо? Ай, ламаз дац, эццахь хьадайтина тӀедиллина ду, а тахана ламазаш деш бу, цецвер вара и вайн аьлла, шена ца меттиг ма хилла хьонах аьлла. ХӀунда аьлча, цуьнан йолу бизнес эцу гондахь яра, эцу полуостров тӀехь дац шайн. А, шас ана адамаш араяьккхина дац. Иштта ситуаци йоккха хьайогӀуш ерг. Ну, дам дац эцу тӀехь, ле ламаз дац эцу тӀехь, ле эцу хенахь книга хилла яц, юха яамаш тӀекхоьхьуш араваьккхинчу хенахь пича царний къайлаха къулхӀа лелош ду. Со ца теша и Делера ду аьлча, хӀун дуьйцу хаьа шуьга? Вайх Дела лачкъа а лечкъа, дато хӀумаш лелош, Дела муха хуьлу? Дала муха олу адамаш дай, хӀинца хӀан отменить дина, хӀо наха Дала динарг юха отменить до, шайна дуьхьал бевлча. Дала муха олу лайш лелабе? Дац, хуьлийла дац и. Цундела эхь хета суна аса Делах, Делах, цхьана дийнахь дуьхьал гӀур ву со. Шен корта ца беллера аьлча, надо уккал тайна Ӏан везар ма вай, действительно. Нийса доцург нийса дац аьлла ма дийци, селхана ца хаьа, но тахана хаьа кхин. Нийса дац, бехк ма билла, со реза вац. А, ша реза волчо шен луъург дийр ду, но ас Далла тӀе харцо кхуллур яц, со тӀе хьаьжа дуй. Эцу адамаш дина ду иза. Вайна хаа ма хаьа, пайхамар ву бохуш волу цара, ша шен цӀе тиллина иза накъосто веллачул тӀаьхьа бай, плюс яздина дац цара. Иштта иза хаьа вайна. Юха яздинчу дӀа а даьккхина, ахире, Ӏелас юха яздина ду я хаьа вайна, дац? Ӏусманас яздина шинчул дац. Иштта гӀовш тоьхна цара, дина ду-кх и. Цара дийцинарг бен ван хаа ца хаьа, цигахь дерг музей чохь охьадина дерг йиъа-маьӀа, и полный хӀара тахана санна долу Къуръан дац. ХӀара тахана соьгахь дерг Хафса ду, бакъдерг аьлча. Цхьана дури хила дезаш ду, Варша ду, ду. Иза африканчу доьшу. Дури, доьшуш берш муьлш бара, бицбелла суна, уьш а бу. Ас тӀаьхьа даже, цхьаьна ца доккхуш хӀумаш ду дуй, дуккха. Иштта ситуаци ю, кхин юха тӀаьхьарна али ас. И Адам, Хьава Тори тӀехь хьахадо боху, Инжил тӀехь хьахадо боху. Ну, цу тӀехь шайтӀа го ца го хьовсуш, шайн дог дагӀа дац, шайн ла гугли тӀе кхидӀа суна ца карийнера. ХӀокхахьа шайтӀера дуьйцуш, шайтӀо дуьйцуш долу хабар догӀу тӀедиллина дац Къуръан тӀехь, шайтӀо дуьйцуш долу хӀумаш. А вукхахь да дац. И как это получается, цецваьлла со дуй, цуьнгара хьа ма дуй, последний хӀокхунна хӀунда аьлла, вуьш пайхамарш хилча, шайтӀа доцуш пайхамарш хилла уьш. Адам кхоьллинчу хенахь хилла йолу движение хуьлуш хилча, вукхахь хӀунда ца кхаьчча и аьлла, кхетий шу? ХӀора шайн цхьа фантази хета суна, чо, да, ши кой. Велий шун со, бехк ма белла, шу дукха дийцина. Князь, бехк ма белла, хьуна ца хаьа, до ара а ваьккхина, Маккара ара а ваьккхина латтийний? Князь, хезий хьуна со? А, хезаш ву, хезаш ву. Да. Маккара ара а ваьккхина латтийний ца хаьа хьуна? Да, дечу хенахь Меккера под Ясрибан Аба яра цхьа юртахь. Ӏийна меттиг. Ю цхьа ле вариант, ю цхьа муьлхха ю чохь. До ухода его, этот, в Медину, в Ясриб. Не, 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 не Медина, Медина вац. А, Таиф яри. Когда он убежал в Таиф, там тоже его изгнали. А, так, кто-то там его принимал, спас, вернее, даже, хотя был его противником. Ну, цхьа ши кхо ши мет вариант, ой, момент хилла цуьнан, цигара эккхийна ведда. Эккхийна аьлчи, там, эккхо конкретно вариант ца хилар церан. Сколько раз они хотели изгонять или там наказать, убить, и извож, не получалось у них. Но он, типа, но он всё равно цхьа хӀумаш лелор цара. Там какие-то там и ночью хотели напасть, цхьацберш, кардинально, да, вопрос решать такеш берш. Бывали даже. Мадине дӀавоьдучу ду, уже он переселение ечу ду, а, дин дуьйцург. Князь, И ша дерриге вайна цара дийцинарг бен дац. Мы там не были, мы ничего не видели. Но цара дукха ошибкаш даьхна, кхетий хьо, цара ошибкаш тахана гучудуьйлуш ду. Как будто очевидцы долу санна дийцича нийса дац цхьаллиг цхьа хӀума, я ас дийцича, я кхечо дийцича. Цара дийцина долу хӀумаш ду уьш, цара яздина долу хӀумаш ду уьш. Кхетий хьо, вай тахана лелош дерш. ХӀунда аьлча генара хан ма ю положение. А плюс после его смерти ду, дуккха хьадогӀуш долу хӀумаш. Вай хӀинца Бухари хьехош вац, вай чисто Къуръан тӀехь Ӏаш ду. Ситуация ю Къуръанца ерг дуй. А Бухари гучуваьлча, там уже кувыркаться надо, да. И времена сультошеш лелве цига къада ду. Как он даже успел это всё сделать? И вопрос ду. Кеманаш дац, мотоциклаш яц, положение ю цига ерг. Если так рассуждать, оцу хенахь вай хилла дац вай, тӀаккха Александр Македонский хенахь хилла дац вай, тӀаккха сталинский хенахь хилла вац, ленинский хенахь хилла дац, цхьа хенахь хилла вай хилла дац, тӀаккха давайте не будем вообще тогда эту тему трогать. Вариант. Не, аса ма цара аьллачул совдала вариант муха хуьлу боху аса, например, старый снимкаш тӀехь гойтуш бу уьш, тӀедугӀарций даса, бедуинаш бу уьш. А как ты скажешь, что он цхьа школаш хилла, цхьа грамотный хилла, цхьа одежда яц церан, там, иштта ойла йича мел дорогой хила еза церан учёба дац, Ӏамош болу. Таггахь хила ма вези, яма юуш дон, лелавеш дац. За него тоже надо дон. Кто-то должен беспокоиться, цуьнан яма яа, цуьнан ахча дала, я цуьнан ямаш тӀекхехьа, эцу хенахь дац. ХӀумаш ма хилий, кхидерг церан хилла. Иштта боху аса, суна ца хета уьш грамотный хилла аьлла оцу хенахь дуй. Ахь сайгара додумать дац лаьа суна хӀума, хӀокхахь дерг ду, но хӀара иштта нийса ма дац аьлла, иштта бай вариант яц дуй. Да, юьйцу вариант, когда они с Абу Бакром прятались в пещере, но это недолго они там шина дийнахь ду. Не, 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 яц, яц. А потом они до этого прятались у Абу Бакра в доме, все мусульмане прятались долго, очень долго. Он практически разорился, их кормил. Короче, цара яьккхина кино ю, чу яздича карор ю шуна YouTube чохь. ДӀакхоьхьчи, тӀаккха цуьнан ям ца йоуьйтуш, латахь хий ца доуьйтуш, латтош вуй. Эц ара ву, иза цуьнан гондахь болу нах. Ну, юха къайлаха къулах тӀекхоьхьуш ю цуьнан. ТӀаккха къайлаха къулах тӀекхоьхьучу хенахь, эццахь Далла тӀекхуьйсуш харцо ю, кхетий хьо? До того слабо представить деш ву. Наоборот, цо гӀорта аьлла, уьш дӀахьакха безаш бара, кхидӀа дезаш дара, хӀунда аьлча цуьнга Жабраил малайко муха аьлла, иштта хьуна реза боцурш, тӀулгаш тӀекхийсинчу хенахь, ша дӀахьокху хьуна лан ду, лан бац хьуна, деши хила алахь, деши хуьлуьйту хьуна, хӀун деза хьуна, дуьне деза хьуна, эхарт деза хьуна бохуш. Цо ма байа, Ӏад битахьа уьш аьлла, кхано церан тӀаьхье мо иштта бусулба йолу там бу. Иштта цара дуьйцуш долу хӀумаш дац уьш, и хӀумаш ду вай тахана, вай хьакхаьччаш дуй. ТӀаккха дешнаш ду уьш, на деле слабо хуьлуш ву. Да, в период бойкота юьйцу хьо, когда бойкот объявили мусульманам, там их сколько там, человек 50 было или меньше было, если догадаться, да, какое количество. А с ними никто не торговал, ничего не разрешали, они боялись с этой оградой, крепость с большими высокими стенами. У Абу Бакра дом-то был большой, и ограда была большая. Они там прятались, да, бойкот был полностью объявлен. И кто-то по ночам им приносил еду, воды, Князь, сторонники. Князь, Абу Бакр волчохь вац, Мекке, ша город хуьлу-кх цу хенахь. Эцу город чуьра арабаьхна, юьстахбаьхна бу уьш, арен тӀехь, пустынехь. Кхетий хьо, песок тӀехь. Арен тӀехь, арен тӀехь, они когда с Абу Бакром прятались в пещере, ю? Так, когда он уходил, этот Таиф и город, и потом, когда уже конкретно убежал в Ясриб, в Медину, он там месяца три или полгода жил на окраине, Ямба яра селение Сан-Метта. И всё, других вариантов я не помню, как их, где он, где-то, нигде он прятался, какие пустыни. YouTube чохь кино йо, и Абдул-Муталиб, Я историк. Кино же могут снимать, кто как хочет, сценарий написать. Это они сняли, цара яьккхина. пропаганда еш, да, маршалла ду массаьрга. Цунах къахетийта дуй, массо а агӀор, Дела маршалла хьуна. Документальный кино юьйцуш дуй шу, документальный. Документальный елахь, цара яьккхина елахь, и они же на свой лад всё это. То, что я тебе рассказал, в тот же период бойкота, когда у Абу Бакра они спрятались, когда он этот Таиф убежал, потом это жил. Царь, они могут все эти три, четыре, пять вариантов дела объединить и сделать, как будто он там в пустыне. Не прятался он в пустыне. Хьажа, с самого рождения в жалостном виде вайн хьавалош ма вай, самого просто дуьнен чу валле да леш, юха 6 шо кхаьчча нана леш, юха цхьамма лелош, юха гезар язош, хьалакхуьуш, иштта дона хидиштина тӀе а воьдий, юха цо дика торговаться долу, юха и ялош, иштта тӀаккха юха и мацалла, морит его дона голодом дац. И в жалостном виде вайн представить дечина, они забывают, шаьш до, шаьш вуьйчул АллахӀ вуй, и до того слабый веш вуй. ХӀара стаг вийца а гӀортий, важа ву цара слабый хьагойтуш дац, беспомощный тӀе хьуна, пиччу царний, эцхьа стражахула тӀе яма ца йоуьйтуш, через них дона къайлаха къулха лелаш хьо кхетий особо. Они этого представляют, а про того забывают, шаьш уггар чӀогӀа вала АллахӀ шайн муха представить веш ву. И багӀе Нийса бу, нийса бу, нийса бу, правильно рассуждаешь, правильная философия. Нийса ду. Они же забывают, когда они хотят Амалар его показать там, какой несчастный. А чё же тогда Аллах совсем сидел тоже, ай, какой ты несчастный, боже, айна. А везде пишется, чуть не каждая там аят, сура заканчивается: Аллах милостивый, Аллах всевидящий, Аллах всезнающий. Чё же он тогда ему, тогда если действительно не помогал? Просто духом мудрость, тоже хӀинца Муталиб, дедушка его, он у него был любимым внуком, постоянно с ним с детства рос. Всех своих внуков он обучил грамоте, а Мухаммеда не обучил, любимого. Как так? Мел волу цуьнан внукаш обучены грамотно, грамотно нах хилла. А Мухаммед почему-то оказался неграмотным. Денег жалко было на любимого внука, что ли, или чё? ХӀокху хьажалахь, князь, до Мусаца йолу истори Ӏаддича вай, в смысле, цо адам дендар дац до, доцу дар тӀе Ӏаддича вай. И Муса кхин истори хьалоцун вай. Сурату Кахф дуй, эцчохь, короче, йиъ истори ю цара юьйцуш, пещерех лаьцна, цхьа кемшех лаьцна, пещерех. И малх дӀабузар дац, Зулкъарнайн цига воьдучуьнга, тӀаккха хӀара Муса Хидар воьдуш волу ситуаци. Хьажалахь, дуьххьара кораблан Ӏуьрг доккху цара истори тӀехь. ТӀаккха иза до хьалха цар ву, цо дийна долу кораблаш хьадогӀу, дӀаса а олий, иштта дуьххьара эс тӀе дӀадоллуш церан. Юха тӀаккха цхьа бер го, и бер дуьй, и бер хӀунда дуьйш ду, да-нана ду цуьнан, цара балех дер ду олий. Эццахь соцавайш вайш пен Ӏад буьту вай. ТӀаккха хьажалахь, и бер дуьй цара, да-нанена балех дер ду олий, сразу хьуна гуш дерг бер ду ванах дела, хӀунда дуьй цара. А плюс боху цигахь, цара яздинчун тӀехь. Опасались, кхийрара тхо боху, кхийрара тхо воккхачунна иштта балех вер ву аьлла. А догахь волу цар ву, бедна нах бу боху дац, шайн яамана, пропитанин, эца корабль дан ара а бовлий, шайн чӀара мал лоцуш. Цо дийна долу кораблаш хьадогӀу боху. ТӀаккха сан вопрос кхолло. Хидарс и цар хӀунда ца вуьй? ХӀара нах цо яам йоцуш буьтуш ма бу дона, кораблаш хьадогӀуш. Дала хьаваийтина волу оццул чӀогӀа таг и вий веш ма ву, ша цундела вий хӀара, дӀаса аьлла. Оха ву да вуьди, бер дуьй. Кхийрара тхо воккхачу да-нанин балех веш шина адаман. А догахь целый адамашна хьадогӀуш кораблаш ву, цара тӀаккха цигахь боху цара, сильный вара. А представь де, тӀаккха хӀара слабо хуьлу-кх, иштта моменташ тӀехь до того, и шаьш Ӏуьллу ца йоккху цара, шаьш слабый, уггар чӀогӀаниг слабый веш гойтуш хилар дац, шайн истори тӀе чу боьдий, иза юкъахь дац, иштта харцо кхуллу цара эс тӀе. Кхетий хьо цо, цара вий веш ма вара. Нийса дуьйцуш ву и момент, правильно говоришь. Чё же он это самое, лодку эту утопил, лучше бы того пирата утопил бы Аллах, и всё. И хӀара бер друг, из-за, опасались, боху цо, что он не будет верующим, да, боккха хилча. Опасались. Вот да, дикий бераш да, действовала из-за опасения. Вдруг они все, остальные дети тоже не будут верующими. А таханлерчу дийне кхаччалц и цаьрш балехь болу лелаш ду вай. А бераш ма иной раз родительшка лаца догӀу дика хилчи, бывает в жизни так, да. Но и цаьрш балехь болий, шайн боьха политика дагӀош дуккха адамаш дойуш ду вай. А перед царем, получается, слабый, что ли? А я на Аллаха управу найду бохуш дац, в своём роде царь ву-кх иза, дуй, ша волча. Это иштта ситуация шу. А плюс вай, опять же, хьан вохун со, хӀинца Мусаса и дов дӀадерзина хилча, просто кхечу нахана, окха его родня, жена, самая любимая, ду вай. Он умер у меня в объятиях, боху цо, на моём груди или на моём бедре бохуш. ХӀокху хьуна ши ча ву, хьуна метта до, цара ючун истори тӀехь дуй, цуьнан метта дӀавижина волу дац, когда Мухаммед уходил, эцце дуй, Ясрибехь бохуш, Медине. ДӀавоьдучу цуьнан плащ тӀе а кхоьллина, он там спал, они его охраняли. Он как будто землю кинул, они заснули или не видели, дӀавоьду цигара, одним словом. Когда те ворвались его в дом, и цуьнан тарш Ӏоттийна, плащ дӀаяьккхича, Ӏелахула вижина аш. Оццул цуьнан вешан волу, цуьнан накъост волу, и ва ву, до того юххера гергара волуш. Укхаза зуда ю любимый. Цаьршинна тӀом бойчу кхара. А Мусаса доцу шина тайпана церан ца волу, нахе ца бойту тӀом. Эццахь иштта вариант хӀутту, вай, олий, дац, как это так, олий. ХӀетте? Маршалла ду шуьга массаьрга. Иштта, все битвы, когда происходили, он уходил, всё, идите, нападайте, воюйте, я пошёл молиться за вас, Али. Не участвовал никогда в битвах. Сидел, молился в своём шатре. И Караматов, изар мила ву? Эн цхьаъ хир вара, князь, цхьа хаттар дара. Осман Юсупов, вай нохчийн писатель вовзий хьуна, цо яздина цхьа къоман тептар аьлла. Цо деношкахь кариънера суна, ю аьлла ю, цкъачунна эца цхьанхьа скачать йина еша аьтту бац, еш йий ахь цуьнан произведенеш? Юсупов, Азим Юсупов, он умер, это который Юсупов кхин. Осман, Осман Юсупов. Не могу вспомнить, дерг ца лоху суна. ХӀинца вай современный писательш аьлча, я практически с кем я общаюсь? Асланбеком Тугузовым, кхара, Таус Исаев велла года три назад. Кто там ещё? Практически ни с кем не хӀинца. Ну, а сентябрь баттахь цӀа вагӀахь, постараюсь там повстречаться, пообщаться. ХӀара ас вуьйцург цхьа 10 шо жима ву хьоьлла хьагарехь, примерно. Цхьа цунна Facebook чохь, агӀон тӀехь нисвеллера со чӀогӀа ца вистхуьлуш. Видео яра цунна. Кхуза вай канал чу постна яра иза. Къоман тептар. Трилогия у него будет. Нохчийн маттахь язъеш ву иза, и тут же он аккуратно переводит на русский язык тоже. Ца бой со хӀинца последние лет 10 практически. Даже, можно сказать, не было связи, контактов. Меган бехк ма биллаш. Иштта, князь, иштта Далла тӀе харцо кхуьйсуш, гон суна цара дац, иштта внимательно хьаьжча, муьлххачу нах гур ду, цхьа слабо представить ву цара. ХӀинца ас тахана, оцу чохь ца аьллачо аьлла бохуш хилча, халахетар дара-кх, иштта цунна тӀе харцо кхуьйлуш а бууш дац, цуьнгара доцург цуьнгара ду бохуш дуй. И вообще йоккха боьхалла ю и дуй. И шайн бизнес дӀататта цара ца лелош, ца дуьйцуш, Цхьана дегӀан эхь хеташ бац-кх уьш, или стигахь болчарах, или лаьттахь болчарах, стигалахь цхьа олахь, цунах а ца хета царна эхь. Талар иштта хир дацара. Генавала а ца веза, КаӀбе хьалха лелош дерг хьаьжчхьана, хетар ву-кх адам. Бизнес дӀаяхчарна, им бир-бар хӀуъа хилча дуй, лишь бы деньги текло, и всё. Миллион сом. А, да, молодец, ты, как я понял, и Коран читал, и историю жизни там Мухаммеда, источники, ковырялся, читал, занимался. Это редко кто занимается этим. Цундела у тебя сразу возникает и вопросы, и ответы, и рассуждения. 99%, как я говорю, мусульмане не читали Коран. Ас цхьа интервью яр дукха хан йой, аьлла дешнаш дагадеънера суна хӀинца. Из всех экономистов, из 100 даже экономистов, возможно, что один читал, допустим, «Капитал» Карла Маркса. Из всех там, из 100 партийных работников, вряд ли даже один прочитал все 55 томов Ленина. Там из 100 писателей, возможно, там один прочитал «Войну и мир» Толстого. Хотя Толстой сказал, только идиот может дочитать эту книгу сам по своей книге. Ну, иштта и из ходящих в мечеть или в церковь, из 100 вряд ли даже один читал или Коран, или Библию. А я всё это читал. Цундела. А у них что, сказал поп или мулла, или коммунист, или там бухгалтер, всё, это истина. Их мышление. Мудир ду вай. Вай цӀахь цхьа внезапно шарӀ юкъа а даьлла, и гӀажмаш еччи, герз деччи, юха къано меженаш дӀайогӀур ю бохуш, дийца доладелча наха вайн Дела. Вообще хӀума ма ца хаьара суна, даже дош дац до, жахӀиле боху. И хӀун ду ца хаьара дац. Дела хьара ца хаьара, серьёзно хӀума ду аьлла, меже яккха кхидӀа гене ма дац, хӀара хаа ма деза аьлла. Вукхарна ца хаьа хьара, ну, царна тӀехӀиттина хьалха цхьа нах бара, цара салтеш хьабохкуьйтуш бара, хӀара хьавале, важа хьавале бохуш, зуда ерг, стаг верг. ТӀаккха эсса дӀадоладелла, кхин Ӏамо дезара, кхин хӀун ду хаа дезара аьлла. Меже тен тӀе гӀо йоккхуш, важа хӀун ду аьлла. Иштта дӀадахара кхара дуй. Дийшара ас, мила князь. ТӀаккха цара лелош дерг совсем не то ду. Иза Делегара дац, хуьлийла дац, хьуна инвалид оьшуш вац, куьйгаш кхобуш болчу нах охьаховшийна, уьш кхаба безаш бу дона. Уьш адамаш шайгара лелош долу хӀумаш ду, шаьш цхьа нийса ду моьттуш. Ас ма-аллара, церан менталитет кхин ю, уьш вообще цхьа тамашийна акха бу уьш, вайга хьаьжча акха бу уьш, шайн чӀогӀа хьекъал долуш хеташ хир бу царна, но тахана иштта ойла йича нийса ма дац, я заьӀап нах гулбеш хьайн пачхьалкхехь, хӀун выгода ю? Например, стаг чувуллу, чувоьллучу нах болх ма бай, цо болх беш шаьш царна зе динчунна, цо царна ахча далош, церан кормили, церан вийнехь цо, церан яам чу йохьуш волу стаг вуй, и вийнехь цуьнан метта лело деза цо, дац и иштта, суна иштта го и дац. Ваша къизалш лело вай дуьллахь, вай селхана санна дӀатоттур ду дай, хӀара дан гӀерташ бара, хӀара дан гӀерташ бара бохуш, шегара кхин 10 тӀе а тухуш, вай цхьана хӀуманна. Иштта дуьненна хьалха бех дина, долчун тӀе а дон, дӀагӀур ду. Иштта го суна и дац, абсолютно вайца догӀуш хӀума дац, вайца лелла а дац, и хӀумаш хьалха дац, и тӀамаш балац вайца вообще лелла ма дац уьш. Ткъа новый хӀума дакъа керла чу деана. Эцо подтолкнуть вира-кх со эс тӀе дуй, да, цхьа жима къийсам хиллера сан, цхьа стаг дӀа ца вигийта гӀоьртина дац. Иштта эцо жахӀили, дӀадовла деза, жахӀили бохуш емаш еча. ДӀадоладелла-кх, одним словом. Вела хьо.